viis , kolm , kaks , üks , nelisada , parem neli pluss . kordan , parem neli pluss . sada viiskümmend . parem neli pluss siis , sada viiskümmend . vasak kuus läheb neli kinni . nelikümmend , parem neli pluss ja kolmkümmend , vasak viis miinus ja kolmkümmend , parem viis miinus ja sada . parem kuus pluss ja vasak kuus , sada , kordan sada , vasak kolm pluss , pool pikk , vasak kolm pluss , pool pikk , sada . parem neli pluss , pool pikk , kolmkümmend . vasak kuus pluss ja nelikümmend , parem neli miinus , pool pikk , kaheksakümmend . vasak viis läheb kolm pluss pikalt . viiskümmend , parem kuus ja kolmsada viiskümmend . trampliin ja nelisada . kordan , trampliin ja nelisada . seda kohta natuke allapoole , vasak kuus , kolmsada , nii . natuke juurde . kolmsada , parem seitse ja viiskümmend , vasak kuus , miinus . kakssada . väga hea , parem neli miinus pikalt kinni ja parem kolm pluss seest . ja parem kolm pluss seest , nelikümmend . vasak kolm miinus , pool pikk , kuuskümmend . parem kuus miinus taha ja vasak viis pluss , kakssada viiskümmend . vasak kolm miinus pikalt , kordan , vasak kolm miinus pikalt . Läheb neli ülipikalt kinni . ja kolmkümmend , parem kolm pluss pikalt kinni . kordan , kolmkümmend , parem kolm pluss pikalt kinni . nelisada . vasak kolm , ära lõika . kordan , vasak kolm , ära lõika . sada viiskümmend . parem kuus ja viiskümmend , vasak neli miinus , pool pikk . parem kuus , viiskümmend , vasak neli miinus , pool pikk . kolmsada otse . vasak kolm , lõika ja pikalt , kordan , vasak kolm , pikalt , lõika . ja parem neli pikalt , kordan , vasak kolm , pikalt , lõika . ja parem neli pikalt trampliinile . ja vasak kuus . ja vasak kuus , kuuskümmend , parem kuus pikalt , läheb viis miinus . parem kuus pikalt , läheb viis miinus . nelikümmend , vasak viis pluss pikalt , läheb viis miinus pikalt . vasak viis pluss pikalt , läheb viis miinus pikalt , sada . vasak kuus pluss , kakssada . parem kuus , läheb neli miinus pikalt taha ja vasak kaks ülipikalt lõika . taha ja vasak kaks . väga hea , lõika , seitsekümmend . parem neli miinus , kakssada viiskümmend . parem kaks miinus seest maha ja kinni . kolmsada , kolmsada , lõpus auk , parem kolm pluss kitsaks . kordan , lõpus auk , parem kolm pluss kitsaks ja nelikümmend , vasak kaks miinus ,
40 tasa 2 miinus ja 20 parem 1 pluss maha. Parem 1 pluss maha ja 35. Tubli, Sander. Oi, Vlad. 5-0.